жаңалықтар. Мен ойлайм, депутаттар еш уақытта кабинеттен шығып алып бұл жақтан жеке адамға, тем более депутаттық полномочиямызды пайдаланып басым жасаған тура емес. Оның үстіне жөнекей кішінекей қатардағы врачқа, кішінекей қызға. Егер де біз қиын болсақ, бірінші кезекте генералдық прокуратураны, жеке генералдық прокурорды, Атахановты, Сұраншиевті, саламаттық сақтау министрі Нұрсалиевке тиешелі, жөнекей врачтарға тиешелі аламыз. Андан көрі бірінші біз бұл жерден публично істі қылалы, сыртқа шығып, қиын болғаны сұрамыз.